Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam ve nevbetteki yayınımıznı qırımtatar tilinde yayınımızğa teşrif buyurğan milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırovnen beraber alıp baracaq ve eñ soñki haberlerni beraber muzakere etip analiz etmege tırışacaqmız. Sinaver ağa, selâm aleyküm, merabañız, bayram şerifleriñiz hayırlı olsun! Sağ oluñ, aleyküm selâm, sizlerge de merabañız ve cümleñizge bayramlar mubarek olsun, daa çoq bayramlarğa irişmege qısmet etsin. Evet, nice bayramlarını da Qırımda qarşılamağa Alla qısmet eylesin, çünki aqaten de bu Qırım meselesi etrafında soñki vaqıtları siz de körgeniñiz kibi çoq kerçekten de haberler meydanğa kele ve hususan şimdi er taraftan Ukrainanıñ azırlanğan taarruz operatsiyası, yani kontroperatsiyasını muzakere eteler ve, elbette ki, iç kimse bu operatsiyanıñ ne vaqıt başlaycağını aytmay, kimse bilmey, sadece dünyada beş kişi bile, dep ayttı Ukraina Mudafaa ve telükesizlik konseyiniñ reisi Aleksey Danilov. Bu keçen künleri Ukraina istihbarat merkeziniñ yolbaşçısı Kirill Budanov da bergen intervyüsında ayttı ki, demek Ukraina taarruzınıñ ne vaqıt başlaycağı büyük bir sır, amma o başlaycaq. Aynı zamanda Ukraina ittifaqdaşları, müttefikleri de bunınen bağlı açıqlamalar yapalar ve deyler ki, ekseriyetnen bu taarruz Ukraina qıtasınıñ cenübiy bölgesine yapılacaq ve Ruslarnı cenübiy bölgeden itermek içün Ukraina bu operasyonnı başlatacaq, bu demek ola ki, ruslarnıñ, demek, topraq, yani qara yolundan Qırımğa keçitlerini toqtatmağa tırışacaqlar, kibi tahminler bar. Asıl da bu mesele etrafında laf etmege isteyim siznen. Siz nasıl tüşünesiñiz, bu taarruz operatsiyası etrafında fikirleriñiz neden ibaret? İşte, mende ne fikirler ola bile? Men de sizlerge oşap, ebet, bu informatsiyalarnı eşitip, yani qaysı bir talil, özümcesine talil etem ve qaysı bir fikirlerge kelem. Yani, aytqanıñ kibi, bu kontroperatsiya aqqında tek beş kişi bilmey, bütün dünya bile, tek onı kün saatini bilmeyler. Ana o kün saatini bile ve ne şekilde ve qaysı tarafından olacağın o bekim, bekim ondan da beş adamdan da az bekim biledir. Amma er alda şimdi, şimdi er kim bekliy, er kim bekliy. Men keçenlerde qaysı bir bu yani subay ekspertlerinden, yani arbiy ekspertlerniñ fikirlerini diñledim ve olar dediler, doğrusını aytqanda, bu kontroperatsiya terminini biraz doğrulatmaq kerek. Niçün degende, kontroperatsiya o biraz başqa şekilde keçe. Niçün degende, o, yani ücüm etken nege duşmannıñ, duşmanğa qarşılıq seviyesinde onı omuzlarında, yani bu topraqlarnı serbest etmek operatsiyası, kontroperatsiya, eto na pleçah vraga voyti na dannuyu territoriyu. Onıñ içün mında böyle bir mesele bar. Men bilmeyim, ne şekilde, qaysı bir qararda toqtalacaq, ya da Ukraina operatsiyasını başlaycaq ve o alda o kontroperatsiya olmaycaq, ya da beklenilecek ne zaman Rusiye ücüm etecek, amma Rusiye de aşıqmay o ücümni başlamağa. Yani olarnıñ ücüm yapmağa başlamağan sebebi de, şimdi menimce, qaysı bir neler de köstere, olar biraz taktikanı deñiştire ve bu zapt etilgen, yani işğal etilgen topraqlarnıñ sıñırında, yani Ukraina Ukraina askerlerinen netilgen sıñırda toqtalmağa tırışa ve o yerde çaresi olğanı qadar özüncesine olar qalacaqlar. Ve lâkin, ve lâkin, kene de o topraqlarnı özüne qaldıracaq olalar. Ondan sebep şimdi men bilmeyim ne şekilde olacaq ve lâkin men bellesem, eger de Rusiye çoq soqsa, ukrain askerleri de ücüm ete bileler. Niçün degende, şimdi bu silâh tarafından ep yardım kele ve bu yarım yıl içerisinde de bayağı neler keldi. Şimdi oğa köre qaysı bir neler toplanğandan sebep oğa köre iş tutacaqtırlar. Amma er alda, er alda, şimdi soñki vaqıtte, soñki vaqıtlerde sıqlaştı biraz diger informatsiya. Bu biz közde tutqandayın ücüm Ücüm deysizim, kontroperatsiya deysizim, ne deseñiz deñ, amma er alda o öyle bir şekilde keçmeycek, yani ücümni başlaycaqlar ve toqtamay ta 91-nci seneniñ sıñırlarına çıqılacaq. Yani er kes ayta, böyle bir büyük operatsiya olmaz, velâkin şimdi eñ esas Bu, yani qaysı bir olacaq neni, çatışmanı yutmaq, ğalebe qazanmaq bu çatışmada ve onıñ neticesinde diplomatik ve siyasiy usullarnen endi o meseleni çezecekler. Ondan sebep, işte. Yani büyük ihtimal ki, demek Qırım memuriy sıñırına çıqqanından soñra diplomatik muzakereler başlatılmalımı deysiñiz? Ekseriyetnen böyle bir fikirge keleler çoqusı büyük ekspertler. Niçün de, niçün degende, niçün degende, yani şimdi bu añlaşma masasına oturmaq şimdiki pozitsiyada biraz zayıflıq körüne. Amma bu çatışmanıñ neticesinde ğalebe qazanğan taraf, ebette, küçleştirecek özüniñ pozitsiyasını ve onıñ neticesinde qaysı bir deñişmeler, em de çoq büyük deñişmelerni bekleyler. Amma mında da çeşitli riskler bar. Mına, keliñiz bu mesele etrafında biraz muzakere etmege tırışayıq ki, aqiqaten de bir çoqları, olsun ğarbiy analistler, olsun mında bile bazı, işte, siyasiler Ukrainanıñ 24 fevral 2022 senesi sıñırlarına çıqqanından soñra artıq bir muzakereler başlatması ihtimalı muzakere etildi, etile ve mında çeşitli riskler meydanğa kele. Ya eger, misal olaraq, Ukraina Qırım memuriy sıñırlarına çıqqanından soñra, muzakereler başlatılğanından soñra ve ilâhre Rusiyeniñ diplomatik yolnen qısqa bir müddet devamında Qırımnı Ukrainağa keri qaytaracağına dair garantiyalarnı, bu kifayetni nasıl berecek? Biz bu garantiyalarğa inana bilemizmi? Ya da, diger taraftan, belki de olar kene derler ki, yahşı, ketiriñiz mında halqara bir monitoring gruppasını Qırımğa, nevbetteki referendumnı keçireyik, halq istese, Ukrainağa qoşulsın, yoq, istemese, Rusiyede qalsın kibi provokatsiyalar da meydanğa kele bile ve ğarbiy müttefiklerimiz, ğarbiy ittifaqdaşlarımız buna, işte, Rusiye taktik nükleer silâ qullanmaması içün bunı qabul ete bileler. Sizce bu kibi risklerge barmaq doğrumıdır? Yani bu soñki aytqanıñız bu provokatsiya şekilinde körmek degil de, yani qaysı bir proyekt şekilinde baqmaq kerek. Yani eger de olar O, atta da on dört senelerinden soñra da evelâ bazı birleri Rusiye tarafından böyle bir teklifler de çıqa ediler. Emiş, işanmasañız, keçken referendumnıñ neticelerinde yañı referendum keçireyik, halqara közeticilerini davet eteyik ve ilâhre. Yani, men onıñ içün aytam, bu bu proyektni süre bileler. Ve, bilesiñ, mında, mında biz qaysı bir proyekt, qaysı bir proyektni işleteceğini, ebet de, eger de, ve ümüt etem, Bu qaysı bir çatışmanıñ neticesinde Ukraina ğalebe. qazana ve Ukraina endi talaplarını qoyacaq. Ne şekilde? Biz unutmayıq, anav İstanbul añlaşmalarını, bu añlaşmalarda ilk sefer, bu on dört seneden soñra ilk sefer bu Qırım meselesi, Qırım meselesi ortağa kesen-kes qoyulğan edi ve o vaqıt, elbette, biz azı, biz qabul etmedik onı, velâkin men obyektiv şekilinde olğan şeyni şimdi tasvirleyim. Niçün degende, anda on beş sene deyilgen edi, ya da yedi sene. On beş sene. On beş sene. Amma er alda, şimdi belkim olmaz on beş sene, belkim olur beş sene, belkim üç sene ve amma er alda, er alda bu yani proyektni taktik şekilinde işletmesin, Rusiye işletmesin desek, elbette, onı logistik yollarını qapatmaq kerek olacaq Ukraina. Yani bu Qırım Qırımnı Rusiyenen bağlağan köpürni yoq yoqsan etecek. Yani onı bombalap yoqsan etmege mecbur olacaq. Niçün degende, o alda, tek o alda bu logistik yollarını bozğan soñ, o alda bu proyekt öyle qolaylıqnen taktik qaysı bir nesine keçe bilmez, menimce. Ve, elbette, üç yıl olam, beş yıl olam, amma kene de Ukrainanıñ aqqı olacaq demege halqara küçler kirsin ve onıñ neticesinde qaysı bir neler işler alıp barılmaq kerek, üç seneniñ içinde ya da beş seneniñ içinde, bilmeyim. Amma kene de o qaysı bir böyle qansız, qansız, yıqıntısız işğalden qurtarmaq yollarınıñ biridir, menimce. Men, men bilesiñmi, Tüşmen, bağışlar, sözüñizni böldim, böyle bir ihtimalnıñ ola bilmesi içün bugünki Putin ve Putinniñ, demek, yaqındaşları, bu Putin rejimini idare etken insanlar o vaqıtta artıq olmamalı. Çünki olar iqtidarda olğance, Putin ve onıñ safdaşları bu iqtidar yönetiminde bulunğance, Menim fikirimce, böyle bir añlaşmalar, yani olarğa işanç olmaz, çünki eger ki beş yıl ya da üç yıl müddet berilse, olar kene de küçlerini toplap, nasıl etip saldırmağa ve ya yañı bir provokatsiyalar meydanğa ketirip, işte biz Qırım meselesinde añlaştıq, Ukraina kene saldırmağa başladı, asıl da özleri saldıra bileler, amma Ukrainağa bunı kene saldırmağa başladı, işte biz añlaşmalarnı bozamız, Ve aynı zamanda küçlerini topladırlar yañıdan ve yañıdan saldıra bileler. Yani menim fikrimce bu kibi añlaşmalarnıñ mevcudiyeti sadece Putin ve Putinniñ idareciligi artıq olmağanı vaqıt ola bile. Mında, Gülsüm qardaşım, mında biraz, ebette, biz istegimiz bir. Amma vaziyet çeşit ola bile. Unutmayıq, Putin etrafındaki turğan insanlar da şimdi bu meselege biraz başqaca baqa. Niçün degende, o endi, ebette, olar işte halqnı köz ögüne almaylar. O, olar biñlernen, millionlarnen adamlarnı ğayıp etmeye azırlar. Velâkin olar körmeyler, olar köreler ki, olarnıñ küçü yetmey. Bu birinciden. Bu birinciden. Ekinciden, olarnıñ vaziyeti, durumı ağırlaşa. Mında devletniñ, Rusiye devlet közde tutulmay. Şahsen bu insanlarnıñ vaziyetleri ağırlaşa. Niçün degende, sen ne qadar zengin insan olsañ, amma sen o zenginligiñ işletip, keyf çatıp olamasañ, istegendayin yaşap olamasañ, o zenginligiñ faydası nede? Ondan sebep, unutmayıq, daa mına yaqın bu künlerniñ içinde Prigojinniñ çıqışını köz ögüne alayıq. Bu Prigojin, e, Prigojin, e, Prigojin. O öz fikirini aytmadı da. Onı endi er kes nete, o qaysı bir razılıqnen bu fikirni ayttı ve şimdi baqalar, kim nege azır olğanını. Velâkin, tamam degende, onıñ çıqışı köstere ki, Rusiye aqiqaten de biraz ağır vaziyette olğanını. Prigojin daa yarım ay evelsi öyle laf etmey edi. O bugün öyle laf etmeye başladı. Amma neden sebep? O qadar neni özüniñ nesini men bilmeyim ne demege, amma kene de öz maqsadını yañıdan talil etip, yañı fikirlerini etmeye başladım. Yoq. Çünki o, tamam degende, o cenk arqalı zenginleşken insanlardan biri. Amma şimdiki vaziyette, eger de onı teklifini qabul etilgeniniñ özünde, o endi öyle qazanıp olamaycaq. O, bu ÇVK, işte ne Rusiyeni neleri degil. Arbiy küçleri degil. O, qazana bile tek cenk meydanında. Ebette, mümkün aytmağa, o andan kiter kene de Afrika, bilmeyim, daa başqa, Suriyege, velâkin anda de vaziyetler endi deñişti. Onıñ içün men bellesem, mında, mında biraz başqace, terence bu meselege baqmaq kerek. Onı bizlerden de ğayrı, aqiqaten de bu ekspertler şimdi talil eteler ve ilâhre, teñleştireler, keliştireler. Yani siziñ fikiriñizce, bugün Putinniñ etrafında olğan Prigojin da bu sıralarda, bu olğan kişiler Putinniñ iqtidarına bir tehdit yarata bile? A baq, bu, ondan da ğayrı, olar öz kendi menfaatına da çalışa bileler. Baqıñ, şimdi eger de bu, aytayıq böyle, bu ücümda ğalebe qazana Ukraina, olar mecburiy alda masa üzerine oturalar ve neticesinde, aytayıq böyle, Putinniñ reytingi çoq eksile, doğrumı? Çünki Putin endi ğalebe qazanmadı. İşte aytmazlar Prigojin, Putinni ve siyasiy saada yuqarı çıqa bile başqa şahıslar. Kene de onıñ etrafında aylanğan, aylanıp yürgen şahıslar. Unutmayıq, böyle bir rokirovkanı Rusiye yapqan edi öz vaqtında Putinnen Medvedev, e? Yani qanunnı, anayasa ayqırı kelmeyik diye bir ne Medvedev de prezident tahtını tahtında biraz oturğan edi. Ebette, er kes bile edi, o, ona, ondan olğan prezident bu Putinniñ yanında. Ebette, bütün meselelerni o zaman da Putin çeze edi. Ve men bellesem, şimdi de öyle bir taktik işletmesini yapa bileler. Ebette, olar saqınalar. Umumen, bu, eger de Ukraina bu, aytayıq böyle, arbiy küçlernen savaşın neticesinde 91-nci seneniñ sıñırlarına çıqqanınıñ özünde, O, endi, bilesiñ, Ukraina bu savaşnı devam etmegeniniñ özünde, u savaş endi Rusiye topraqlarına keçecek ve olar öz ara başlaycaqlar, anda özüniñ içinde yanğın başlaycaq. Rusiyeniñ içerisinde endi öz ara olar endi paylaşacaqlar, men bilmeyim, bu qaysı bir siyasiy küçler, şahıslar, zengin qaysı bir neler, elbette, olar özüne qaysı bir yerni tapmağa tırışacaqlar. Biz. Rusiye tarihinde unutmayıq, Birinci cian cenkiniñ neticesinde inqilâp. İnqilâp bu inqilâp 17 seneye, amma biz bilemiz böyle bir olarda grajdanskaya voyna u yigirmi qaç senelerinde daa alıp barıla edi. Tamam degende o vaziyet qayta bile. Onıñ içün men bellesem, olar da onı añlap turıp, elbette, bu añlaşma masanıñ başında, ebet, men, siz bağışlarsız, men fikir etkende, elbette, aqılnı çalıştırğan insanlarnı köz ögüne tutam. Elbette. Amma De, nasıl olur, tek Alla, Alla bile. Yani şimdi em de bu, demek, saldırı başlatacaq da Ukraina, o saldırınıñ da nenen yekünlenecegine çoq bağlı. Çünki deyler ki, Ukrainanıñ işte bir büyük şansı bar şimdi bu saldırını başlatmağa ve muvafaqiyetli bir şekilde yekünlemege. Ki eger o öyle olmaz ise, Ukraina bu bütün müddet devamında toplağan küçlerini ğayıp ete bile ve soñra keneden ayaqqa qalmağa, turmağa böyle bir daa zor olacaq, dep ayta bir çoq askeriy analistler. O sebepten bu saldırınıñ çoq muvafaqiyetli ve Ukraina özüniñ ögünde qoyğan maqsatlarını, vazifelerini yerine ketirmesi zarur, dep aytalar. Aynı zamanda, bilesiz, şimdi Bahmut tarafında çoq ciddiy çatışmalar kete ve siz Prigojin aqqında ayttıñız da, Prigojin dedi ki, işte, ne vaqıt Bahmutta rus ordusı tamamen Bahmutnı işğal etse, andaki qalğan bir ukrainli bile yoq etilse, işte, o vaqıt Ukraina taarruzğa keçecek ve saldırı başlatacaq, dep ayttı Prigojin. Mına siz nasıl tüşünesiñiz, bu aqaten de cenübiy tarafmı ola bile ya da Ukrainanıñ şarqiy bölgesi, yani Donbass tarafına taarruz ola bile? Bilesiz, elbette, men arbiy şahs degilim, subaylardan degilim ve iştirak etmeyim, velâkin mında men bellesem, bilesiz, Unutmayıq, olarnı, elbette, o, aytayıq, böyle arbiy analitikler olsun ya da bu Ukrainanıñ Genştabı ve ilâhre. Elbette, olar bu cenübiy küçlerni ve kün doğu küçleriniñ arasını kesmeye tırışacaqlar, meni fikirimce. O kesilgenniñ özünde endi Bahmut bir şey degil, menimce. Olar o yerni, eger de bu, olar, unutmayıq, bu qaradan bağlama yol, e, Qırımnen, Rusiyeni Qırımnen qaradan bağlama yolnı kesseler, O zaman endi bayağı rus arbiy küçleri qamaçav şekilinde qalacaqlar. Elbette, tolusınen degil, tolusınen degil, çünki Çoñğarnen bu Ermenbazar tarafından bağlama bar, ne, Orqapı bar, ve lâkin o endi bu taraftan, bu taraftan Rusiye tek olarnı bağlaycaq bu Qırım köpüri. Qırım köpürini de yıqsalar, o zaman o çuval içinde qalğandayın olacaq, çuqurda qalğandayın olacaq o küçler. Amma böyle olsa, demek, Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı Donbassnıñ işğalden qurtarıluvından daa tezce bile ola bile. Ola bile, niçün yoq? Amma unutmayıq, Unutmayıq, böyle bir, bilesiñ, öyle bir devrenmek mümkün vaziyet. Niçün degende, aqlıñızda olsa, olar asılında Donbassnen Lugansk meselelerin iç te bir vaqıtte bağlamay ediler Rusiyenen, e? Olar dey ediler, yoq, Ukraina ve lâkin böyle bir talaplar bar, ve ilâhre. Amma Qırım meselesi o endi Rusiye çezildi. toprağı. O Rusiye toprağı. Amma unutmayıq, bu kene de tekrarlaycaq olam, hatırlatacaq olam, Stambul kelişmesinde endi Qırım meselesi meydanğa çıqtı. Amma, ebette, Stambul añlaşma, Stambul masanı masasından da evel Qırım platforması meydanğa keldi. O Qırım platformanıñ ilk toplaşuvı neticesinde Rusiye kördi, ne qadar devletler Ukraina bu meselede Ukraina tarafdarı olğanlarını, aynı zaman Qırım meselesi üstünde. Ve men bellesem, bu qaysı bir esas noqtalarından, sebeplerinden oldı bu 24 fevralniñ Rusiyeniñ cenk başlanmasında açıqtan-açıq em de ücüm etkeninden. Çünki o kördi bu meseleni ve aqiqaten de olar añladılar, Qırımnı olar qolaylıqnen böyle qaldırıp olamaycaqlar. Büyük savaş olacaq ya da asılında Rusiyeni kelecegi ortağa çıqar. Ondan sebep men bellesem, ola bile, ne içün yoq? Olar şimdi Qırımnı, Qırım meselesini böyle bir şekilde, bilmeyim, qaç sene özlerine net ala bileler, amma o senelerin, men bilmeyim, nasıl şekilde işletecekler. İşleteceklermi bu Rusiyeni reformalarını alıp keçü, Rusiyedeki reformalarnı yapmağa ve ilâhre. Men bellesem, şimdi bilesizmi, endi o 91 sene degil. Ebet. 91 sene degil ve o zaman dünya olarğa işanğan. Şimdi endi tekrar o yañlışqın netmezler, yapmazlar ve men bellesem, olar begim böyle teren fikirlerinde bu üç-beş seneni Ebette, biz nasıldır küçlerimizni toplap turıp, soñra tekrar yaparıq degen ümütleri boşuna qalacaq. Niçün degende, sanktsiyalar alınmaycaq, Amma onı vaziyeti, iqtisadnıñ vaziyeti, bu, aytayıq, böyle 14 seneniñ vaziyeti başqa, bugün bu 22-nci seneniñ nege baqqanda biraz başqa edi, amma bu künge baqqanda daa beter. Ebet, daa farqlı. Amma aynı zamanda şöyle bir fikir de bar, işte, sanki dersiñ, ğarbiy ülkelerniñ bugün de-bugün Ukrainağa bergen silâhlarınıñ nasıl şekilde berilgenine köz taşlaycaq olsaq, kene de böyle tez bir şekilde degil de, em lojistik problemleri meydanda olğanı içün, em de bazı diger problemler meydanda olğanı içün böyle yavaş bir şekilde keleler ve atta Bundestag bir temsilcisi aytqanına köre, işte, eñ tez şekilde Ukrainağa vade etilgen tanklar kelse bile, bu, demek, savaşnıñ seyirini deñiştirmek içün yeterli olmaycaq, dep aytalar. Mına, siziñ fikiriñizce, ğarbiy ülkelerden kelgen yardım, o, bugünki savaşnı Ukraina zaferinen yekünlemek içün yeterlimi ya da olarnıñ bir stratejisi farqlı bizden? Baqıñ, men bilmeyim, kimler nasıl baqa, men işlerge biraz başqaca baqam. Niçün degende, şimdi, eger de bu saldırınıñ neticesinde qaysı bir ğalebe qazanıla, ebette, 91 senesine çıqılmay, amma qaysı bir neticelerge keline ve o neticelerniñ ve onıñ neticelerinde qaysı bir añlaşmalar olacaq. Eger de añlaşmalarnıñ olmağanınıñ özünde, kene de yarım yıl olar azırlaycaqlar Ukrainanı, kene de olar mecburiy alında yapacaq. İşte istegenlerinden degil. Çünki şimdi mesele tura. Avropa kördi ki, şimdi fursat yaratıldı. Rusiyeni, Rusiyeni zayıflaştırmaq. Niçün degende, küçlü Rusiye Avropa içün eñ büyük havf edi. Ondan sebep şimdi vaziyetni işte elinden qaçırmazdan çalışalar Rusiyeni zayıflaştırmaq meselesinde. İşte ğayıp olunmasında degil. Niçün degende, eger de ukrainlerden sorasañ, Rusiyeniñ kelecegi ne şekilde olmaq kerek, olar deyerler, Rusiye devlet şekilinde asılında ğayıp olmaq kerek. Amma Avropa biraz başqaca baqa. Yoq, o, Rusiyeni yoq olğanına çoq razı olmaz, çünki onıñ neticesinde başqa bir protsessler başlana bile. Amma olar razı olurlar Rusiyeni zayıflaştırmasına ve o zayıflaşqan neticesinde Rusiyede yeni reformalar yapılmasına işanalar. Ve o reformalarnıñ neticesinde Rusiye başqa bir devlet şekilinde meydanğa kelecek. Olarnıñ fikiri böyle, menimce. Ve ekseriyetnen öyle körem men. Amma, siziñ fikiriñizce, demek, bu Putin ve Putinniñ yanında olğan, Putinniñ safdaşları içün artıq keri adım yoqmı? Çünki, misal olaraq, ğarbiy ülkelerniñ olarnı affetme, eger ki Ukrainadan çekilseler tamamen, olarnı affetme ihtimalları barmı ya da Putin ve Putinniñ etrafında olğanlar içün artıq iç bir keri adım yoqtır ve olarnıñ yolu sadece bu Nürnberg eki? Men bellesem, bilesiñ, Nürnberg ekimi, üçmi? Nürnberg eki degende ekseriyetnen Putinni köz ögüne alalar, e? Ebet. Ya, yarın bir kün öyle de ola bile, olar özleri de onı zeerletip öldürirler. Ortadan Nürnberg biter. Putin qalır, ne Nürnberg, e? E, niçün degende, baqıñ, bu, bilesiñ, mında böyle bir mesele, ekseriyetnen çoq vaqıt teñleştireler bu Miloşeviçnen ve ilâhre. Miloşeviç ya o bu cinayetlikni yapqan tek Miloşeviç degil edi. Doğrumı? Qalğanları qaldı da. Onıñ içün bu meselede, bu meselede olar onıñ tübünden, menimce, çıqmaq yolunı tek Putinnen bağlarlar. Ve şimdi bilesiz. Amma bu temelden problemni çezmez. Mında, mında dünya bu meselege biraz başqaca baqar, ne içün degende, olarğa eñ esas, eñ esas bu cenkniñ soñu kerek, bitmesi kerek. Ve onıñ neticesinde mıtlaq anda eñ esas da Putin olmağanın özünde endi başqalarınen çoq oğraşmazlar. Basqı yapılır bu Rusiyeniñ kelecek kelecekte olacaq devletniñ reformalarınen oğraşacaqlar. İşte bu meselelernen degil. Elbette, ayrı insanlarnıñ, belkim, Prigojin ve başqalar, bazı insanlar, elbette, cedvelde qalırlar. Ve men bellesem, o cedveldeki olğan insanlarnıñ kelecegin, men bellesem, Ukrainanıñ qaysı bir strukturaları çezmek peşinde olacaqlar. İşte böyle bir şekilde qaysı bir mahkemeniñ qararından, bilmeyim, bir şey öyle olmaycaq. Men öyle körem, bilmeyim. Yani taqip etip baqacaqmız, asıl da nasıl olacaq, amma bularnıñ episi içün ilk başta. Ukraina bu saldırını muvafaqiyetli bir şekilde keçirmesi lâzim ve ne vaqıt başlaycağını eñ başta aytqanımız kibi iç kimse bilmey. Amma körgenimizge köre, ruslar da işğal etilgen Qırımda bu operatsiyağa azırlanalar, hususan, demek, Qırımnıñ şimaliy ve ğarbiy yalılarını quvetleştirmege, anda tanksavar sistemlerini yerleştirmege, top mermilerini yerleştirmege, qazma çuqurlar yapmağa ve bu ajderha tişleri degen taşlarnı yalı boyu yerleştirmege devam ettireler. Öyle, bilesiz, fikir aqılğa kele, sanki dersiñ Ukraina desantçılarını deñizden bekleyler. Siz nasıl, yani bunda mantıq neden ibaret sizce? Men onı, bilesiz, nenen bağladım? Tek fırsatından faydalanıp, kimdir para qazandı. Atta Atta men şöyle bir şey eşittim, Sayrğa, belki de siz eşitkendirsiñiz, demek, yerli sakinlerge teklifte bulunalar, işte, keliñiz, çuqurlar qazmağa yardım etiñiz de, sizge bunıñ içün para berecemiz degen böyle teklifler de bar eken Qırımda. Siz bu aqta bir şey eşittiñizmi? Yoq, baq, o işlerni, o işlerni askerler yapmay. Birinciden, böyle bir küçler bar, tehniçeskiye voyska deyler oña. Amma olarnıñ da, siz baqıñ, ne qadar şimdi bu şekildeki işler Rusiyeniñ ögünde, Rusiyeniñ neleriniñ ögünde tura. Men bellesem, elbette, olar böyle qaysı bir qurucılarnıñ ya da atta insanlarnı da davet ete bileler. Oğa para, para ayırıla, velâkin ayırılğan paranıñ ne qadar işletecekler bu qazanma şekilinde, yani insanlarğa tölemek meselesinde, men bilmeyim, anda qaysı bir tahtanı yerinde başqa bir ne, daa ucuzca bir şeyler, köz boyama yapılır. Amma men bellesem, ekseriyetnen anda da kimdir çoq büyük para qazanacaq, olğan olacaq. Niçün degende, siz bağışlarsız, biz aytmayıq endi Kezlevni köz ögüne almayıq. Doğrusını aytqanda, eñ qıyın olacaq, men bellesem, keçmeye bu çoñ neden, Ermenbazar tarafından, Çoñğar olsun, çünki tarlıq yer. Tarlıq yer, anda o qadar silâh toplanıldı. Amma eger de o yerden keçken soñ, Seyitlerden başlap atta Aqmeçitkecik, bu Çernomorsk tarafına, no, ne qadar olar onı, nasıl olar onı tutıp olacaqlar? O küçlerini endi o qadar tutıp olamaz. Amma olar, büyük ihtimal, anda artıq topraqlarnı, er şeyni mayınlağandırlar. Ebet, ebet. Ekseriyetnen o işler yapıldı. Mına baq, Olar, biz Kezlev, Kezlev yalısını aytayıq, Qara deñiz yalısını közde tutamız, a? Amma tarihte, tarihte bu Sivaştan kirip kelgen neler bar edi, operatsiyalar, arbiy operatsiyalar Sivaştan urıp kire ediler, keçip kire ediler. O yerde olar çoq minalar qoyğandırlar, o şey bardır. Men yoq demeyim. Anda, soñra bu kene de bu Şeyh-İslâmğa yaqın, anda bu Qara deñiz nesin tarafından, çünki anda yaqın, Ukrainanıñ topraqlarına yaqın olğan topraqlar, doğrumı? Ebet. Qırım'ın yalısı bu taraftan, bu künbatu tarafını közde tutsaq. Amma bu Kezlevde o, endi bilesiñ, safsata ve ekseriyetnen, men bellesem, paranı işletmege. Amma er alda, demek ki, olar is ete ki, Ukraina böyle bir saldırı yapa bile, kendi Qırımnı mudafaa etmege azırlanalar. Em de, bilesiz, Qırımda böyle bir partizan areketleriniñ faalleşkenini de körmek mümkün. Misal olaraq, yerli sakinler bu jovta striçka dep adlandırılğan. Areketke Qırımdan da sakinler qoşularlar ve Qırımnıñ çeşitli köşelerinde böyle grafitiler, demek, resim eteler, sarı şeritler ve ilâhre tarqala ve işğalciler faal bir şekilde sözde partizanlarnı ve diversantlarnı qıdırmağa devam eteler. Yani aytmaq istegenim, bu areketlerniñ faaliyeti Qırım sakinleriniñ de işğalge qarşı olğanını ve kerek olsa bir de bir qarşılıq köstere bileceklerini köstere, degilmi? Men sizge aytayım böyle bir şey. Mında, bilesiz, bu şimdi partizanlarnı da köz ögüne almazdan, bu alıp barğan işlerniñ alıp barılğan işlerni körgen Qırım sakinleri Olar endi qorqmağa başlaylar. Mında ekseriyetten bu psihologik vaziyetnen, bu kelme, Rusiyeden kelme eşeklerniñ vaziyeti biraz nete, olarnıñ añını deñiştire, olar endi qorqmağa başlaylar ve ep qaçmağa tırışalar. Mında daa partizan kerekmey. Amma Ukraina ordusı, Ukraina askerleri yaqınlaşqan sayı, ve aytam da, bu Qırım nesi, köpüri, Qırımnen Rusiyeni bağlağan köpürni patlatsalar, o zaman vaziyet bam-başqa deñişecek. Andaki olğan rus askerleri de bu bu meselege biraz endi başqaca baqacaqlar ve öyle bir ihtimal bar ki, çoqusı esirge, özlerini esirge berecekler. Teslim olacaqlar. E, öyle ola bile. Niçün degende, o şekilinde canını qurtaracaqlar. E. Amma, bilesiz, meni daa bir raatsızlatqan bir mesele bar ve bu mesele etrafında da laf etmege ister edim siznen. Böyle bir mesele bar, mına, siziñ fikiriñizce, elbette ki, şimdi er kes laf ete, Qırım qaytqan soñ nasıl şekilde Qırım, işte, yaşaycaq, anda arbiy memuriyet qurulacaq, bu perehodnoye pravosudie dep adlandırılğan qanun leyhası zaten bar, qabul etildi Ukraina akimiyeti tarafından da, işte, onıñ içün kerekli qanunlar işlep çıqarılmağa devam ete ve ilâhre. İşte, bu adliy tarafnı biraz kenarğa çekip, İçtimaiy ayat aqqında laf etecek olsaq, mına siziñ fikiriñizce, bizim, yani özara halqımız içerisinde munaqaşalarnıñ peyda olacağı büyük bir ihtimalmı? Çünki mında bulunğan qırımtatarlar farqlı şaraitlerde yaşadı. Anda yaşağan bizim vatandaşlarımız doquz yıl devamında işğal altında yaşadı. Bir çoquları ketmek mecburiyetinde qaldı ve qaytmaq niyetlerinen yaşamaqta. Demek, mında bulunğan qırımtatarlar özüniñ aqıl ve fikirlerinen anda kelip, andaki ayatqa, işte, qoşulacaqlar. Bu içtimaiy muzakereler olacaq, bu bir. Eki, 9 yıl devamında anda insanlar bir de bir şekilde yaşamaq kerek ediler. E, bularnıñ bir qısmı, demek, işğalci memuriyetlerde, em sadece, işte, uquq qorçalayıcı organlarında degil de, tasil saası olsun, işte, sağlıq saqlav saası olsun, içtimaiy faaliyetler saası, media saası, işte, olar anda işğalciler özüniñ sözde qırımtatar medialarını qurdular, ekseriyetnen gençler anda çalıştı, çalışmağa da devam eteler, çeşit türlü yalan, işte, haberlerni tarqata, añlata ve Bu işğalcilerniñ propagandasına maruz qalğan qurbanlar da mevcuttır. Mına, siziñ fikiriñizce, bu kibi problemlerni köz ögünde tutar ekende, bizim öz ara munaqaşalarımıznıñ peyda olacağı ihtimalı ne qadar? Bilesiz, bu eñ biz şimdi bu meseleni, meseleni, doğrusını aytqanda, biraz terenden istemeyik baqmağa. Amma Amma Qırım Ukraina qaytqan soñra, siz körersiz ki, bizler çoq büyük problemler ögünde qalacamız, halq şekilinde, halq şekilinde. Ne içün degende, siz bağışlarsız, misal, küçük bir misal. Elbette, umumen ukrain halqın, ukrain medeniyet. Anda ğayıp olundı desek olmaycaq. Doğru mı? Elbette, yoq. Amma qaytıp keldi ukrain akimiyeti. Elbette, bu lüstratsiya, müstratsiya degen meseleler olacaq. Onıñ tübüne kimler tüşecekler? Atta ocalar, e? Bizde Yani ocalar. seçim aqqına saip olmaycaqlar. Aha. Ma seçimlernen iş de bağlamayım. Men bağlayım, mekteplerde kimler çalışacaq? O oca, bizde ana til ocaları bu seneleri çalışqan soylarını yasaq ete bileler, doğrumı? Başqalarınıñ etkende, olar da şu sıra, şu sırada olacaqlar. Ana tilini kim berecek balalarğa? Endi televideniyege qaytıp kelgende, ATR qaytıp kelecek, e? Ebet. Amma ATR bir özü olacaq. Ukrain jurnalistleri anda kene de yavacaq. Ondan da ğayrı, unutmayıq, he, eki lafın biri, olar Qırımğa nasıl baqalar? Şimdi Qırımnı qaytarsalar, endi mında azırlana kimler yalı boyunda topraq qazanacaq özleri. Olar o meselege bam-başqaca baqa, bizler bam-başqaca baqamız. O bizim yurtumız. Biz topram, topraq Vatan olaraq baqamız, olar topraq olaraq E, baqa. e. E. Biz bu meseleni köz ögüne alamızmı? Ne şekilde? Qaysı bir, siz bilesizmi, 41 senesi cenkke ketken insanlar da çoqusı böyle, böyle büyük bir facia rastkelir, cenkten qutulıp, sağ-selâmet qaytıp, böyle bir facia rastkelecegini iç te ümüt etmezdirler, e? Şimdi de tilim tişlep aytayım, bizim de közlerimiz soñra belkim daa beter açılacaqtır bizim vaziyetimizge. Onıñ içün biz bu bu şeylerni köz ögüne alaraq, biraz, bilesiz, mıqaytlıqnen bu meselelerge yanaşmaq kerekmiz, birinciden. Ve ekinciden, Onı köz ögüne alıp turup, mındaqı şimdi adımlarımızın biraz doğurlatmaq kerekmiz. Mıtlaq kimdir anda başlasa, papağanğa oşap, bilesiñ, bu ofitsial nelerni tekrarlap turmağa kerekmey. Biz şimdi, yani öyle bir mehanizmler halqımıznı qurtarıp saqlaycaq ve bu ğalebeniñ neticesinde serbestlik qazanacaq ve bu serbestlikniñ neticesinde canlanacaq ve inkişaf etecek proyektni köz ögüne alayıq da ve onıñ şimdi temelini qoymaq kerekmiz. İşte, yarın birsi kün bizler kene de yarım asır köküreğimizge urıp, biz de bu Ukrainanı Rusiyeden qurtarmaq cenkinde iştirak ettik degen mesele peşinde yürmeyik, Qaysı Kene özümizni isbatlamaq mecburiyetinde qalmayıq. Kene biz qırımtatarmız, ne içün biz qırımtatarmız, ne içün işte. Ebet, bu problem er vaqıt bar edi ve men de şuna ümüt etem ki, vaqıt kelgende biz kene de özümizni isbatlamaq mecburiyetinde qalmamız. Çünki bu aqiqaten de deşetli artıq bu kompleks nepolnotsennostidenmi kele, bilmeyim, amma bizden er vaqıt özümizni isbatlamaq. Doğrusını aytqanda, eto ne naş kompleks nepolnotsennosti. Eto kompleks nepolnotsennosti toy drugoy storony, pered kotorım nam prihoditsa dokazıvat, çto mı est mı. E, e, men de onı aytam, işte bu taraftan. Amma ümüt etemiz ki, artıq 2014 senesinden evel olğanı kibi olmaz. Em de bizim areketlerimiz de farqlı olmalı, menim fikirimce. Lâkin, Biz de stratejimizni biraz deñiştirmemiz zarur. Ya canım, ya bizni bir-birimizge çatıştırsalar? Bizni aramızda da eşek çoq. İşte buña yol bermemeli. Bizni öz, ne kerek uzaqqa ketmeye, 14 seneni qaldırayıq, bizde 13 sene, 11 sene, 12-nci sene halqımızın içinde olıp keçken protsesslerni köz ögüne hatırlayıq da. Bizni dinde başladılar bölmege. Bizde peyda oldı doğru musulmanlar ve zayıf musulmanlar. Bizde olmaycaq soyu musulman olğan emiş, babasına başladı kâfir demege. Şeadetni o aytqan insanğa, babasına kâfir demege başladı. O bar edi, amma o proyektler kene de tıştan edi, e. O proyektlerniñ içerisinde Ukrainanıñ strukturaları da çoq büyük rol oynaydı. Elbette, olar aytalar, Rusiyeniñ neleri çoq edi, lâkin siz bağışlarsız, bizim evimizge kelip kirgende olar Ukrainanıñ hadimi edi, doğrumı? Devlet hadimi edi. Ondan sebep, yani unutmayıq, biz bu devletniñ içinde de daa bayağı küçler bardır, kim kene de şu fikirni, şu fikirde turğanlar. Olarğa Qırım kerek, qırımtatarları kerek. Amma bizge. Milliy, milliy mücadele er alda devam etecek ve daa faal şekilde olacağı körüne. Elbette, elbette. Onıñ içün, elbette, onıñ içün bu meseleni köz ögüne alıp turıp, bilesiñ, ana o, bizde böyle bir laf bar edi, taş atqance ötmek at. Çünki taş zararlay bile, onıñ yarası başqa, ötmekniñ yarası başqa. Yara degil, anda biraz can ağırtuv, bilmeyim bir şey, amma er alda mıqaytlıqnen baqmaq kerekmiz, biz çoq büyük halq degilmiz. Amma bir zere halqqa çoq büyük küçler qarşılıq köstermekteler ve olarnıñ maqsadı bizni tamamıle ğayıp etmege ve bizim yurtumıznen faydalanma, bizim medeniyetimizniñ nelerinen faydalanma ve ilâhre. Büyükten-büyük teşekkürler, çoq sağ oluñız, Sinaver ağa, bu meraqlı subet içün. Nevbetteki yayınlarımızda muaqqaq devam ettirermiz. Bugünlik ise, ne yazıq ki, yekünlemek mecburiyetindem. 55 daqiqa beraber biznen olğanıñız içün çoq sağ oluñız. Milliy areket iştirakçisi Sinaver ağa Kadırov bizle canlı bağda edi. Sayğılı arqadaşlar, ATR telekanalınıñ ekranları başından ayırılmañız. Körüşkence. Alla razı olsun, siz de sağlıqnen qalıñ.